Hello. Khuazaram kip i ummi dawtmi nu le pa u le nau hna dan in nan um cio maw? Lengcung tlang YouTube China i nan kutnem kan tlai ṭhan hna. Atu ni hi September nali a si i zanlei thawngpang kha vun chimnak kan nei lai. Atu kan chim dingmi hi zeidah cang kan ti si ahcun nizan i thil a cangmi kong kha pehpar in kan vun chim tuah lai. Pakhat ah kan chim dingmi hi Hakha i thil cangmi kha kan vun chim tuah lai. September nili ah khan zan nazi 11 hrawng in nazi 11 hrawng in 11 le minute 40 50 tiang ah khan Hakha hmun tampi ah meithal zum 200 in zum 100 in 200 tiang kha ralhrang nih an thlah ti kha thawng an theih. Mah an thlah hna hi zungkip form pengkulh zung GAD rianṭuantu pawl umnak inn zong aa tel chih. Cu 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 hrawng kam ahcun i form i zei kan ti lai pakhat ca an van ṭialnak ah khan BOC bank ti bantuk economic bank ti bantuk ah khan hmun kip ka kip in bom meithal an puah ti kha thawng kan theih. Mah kha zeidah cang ti zong kha zei dah a si ti zong kha a ṭi cia in fianfei tein an ṭial kho lo. Mah hi Hakha Times in kan lakmi si tikah khan a tawi fian te vun chim ka duh i cun pakhat media ah khan ka vun chim ka vun rel ṭhanmi ah mah kha ralkap 60 kha eka zaruk in NLD party nih eka zaruk in an an samnak hmun ah khan zan ah a si i mah ah khan meihri a zammi an si. Minung 15 ka le 20 ka an si ti kha minung pakhat nih media nih van ṭial. Cun mah a van ṭialmi ah cun zak minung pakul 15 ka hrawng an si i ralkap minung 60 hrawng an vun phan i mah kha an kan kah. PDF mah CDF ah mah kan ruah ma zeitin a si mah an kan kahna ah khan hmun thum i kan ṭih tuk hna ve caah hmun thum in kan zam an ti. Cucaah cunglei i helicopter zong ke le cheh a kan kah ti si zahan thil cangmi ah. Cucaah ahohmanh nih hliamhma a pumi kan um lo ee ti kha a vun chimmi si. Cucaah ralhrang nih a thil tuahmi hi zei ti khom si ah Kawlram caah cun le Laitlang ah ngaihchia a si. Helicopter tiang in mi kah cu umzia a ngei ti lo. Hakha ṭam sin kan ma vialte meitha pua thong kan theih timi kha ma ka si. Ti dawh a si. Cucaah u le nau hna a tawi fian te i fianter kha ka duh ruangah kha a saupi chim kha ka huam lo caah a tawi fiang kho chung ka chim i si i zei kan ti lai thil kan tuahmi hi u le nau hna zei khom siah ralhrang lei ṭang lo i mipi lei ṭang usih ti kha lengcung tlang nih a hmaithlam bikmi si ti kha vun chim ka duh i cun a pahnihnak ah vun chim chih ka duhmi cu maka hi Mindat kong ah khan a biapik tein vun chim ka duh. Mindat i September thla nali ah tiang thong kan theih khawhmi hi zei kan ti lai RFA nih zei kan ti lai biahalnak a ngeimi CDF hruaitu Yoman Yoman timi Yoman timi kha RFA nih thawngpang a halnak a chimmi si. Mindat CDF le Kawl ralhrang kahdohnak hi Austria ni 20 le ni 33 in September ni 3 tiang ah hin kahdohnak a chuak i mah kahdohnak a chuak ah hin mah an i kamnak hi ralhrang lei kha minung 30 an thi e ti kha a chim. Cun meithal hi Kawl ralkap le meithal hi paruk zong an lak piak hna. Cun Mindat lei i zei kan ti lai Mindat CDF lei in thi hliamhma a tuarmi hi zei kan ti lai minung pahra an si i ram le miphun caah a nunnak a liammi hi minung pathum an si ti kha nizan i RFA nih Mindat CDF hruaitu Zaw Man timi. thawngpang a vun halnak kha a chim i si. Mah cu a chim chapmi cu kannih cu lei meithal zumkhate a puah thiammi kan si tikah ralkap nih a kan nek. Zei aa rel lo in a kan chiah. Mah a kan chiah tiah khan kan i kah hna tiah khan kan i nih e kan himnak ding ca cu ti ṭang kan lak ve in kan kah ve hna tiah khan a ralkap lengmang he an sung lengmang. Cucaah ralkap nih a kan nek. Kan an kan i kah hna tikah an sung ṭhan. Cuticun a um tikah khan hriamnam atu a tam taktak hriamnam hi a ṭhami lawngte an i an i putmi a si tiah khan minung zong thazang a chap hriamnam zong a tam taktak atu a chap e ti. Cucaah atu hi annih nih a kan kah hnawl i a kan doh. Cu ralkap thazang zong min a tam taktak a ra chap. Asinatein kannih nih can so rau lai lo. Kannih nih kan kah hna caan caan a phan ṭhan te lai. Kan vun kal hnawh caan zong a phan ṭhan te lai ti kha Mindat i CDF hruaitu Zaw Min khan Zaw Man nih khan RFA ah a chim ti kha vun chim ka duh. Cun a pathumnak ah September ni thum ah khan Karen ramkulh Ayeyarwady le Suli lam tonnak ah khan Kawl ralkap le zei kan ti lai Kawl ralkap cu Ukale ṭha timi sakhan kha mah ka kha lantonnak kha Ukale sakhan timi kha Kawl ralkap nih an chiah. Mah an chiahmi ah khan zan nazi pariak hrawng ah khan zei kan ti lai KNDO le KNDO KNU timi Brigade Brigade 5 le DKBA nih khan an vun kah hna i Kawl ralkap lei kha minung paruk an thi i cun an sakhan zong kha KNU DKBA nih khan mei in an kham piak hna e ti kha thawng kan theih. Cun ka le hi pakhat thawngpang a um rimi cu zeidah cang kan ti si ahcun nizan ah khan nizan ah khan thawng a hung chuakmi cu a kai so chikate rak ha ta rih law sos kha kan va lak ta lai. Nizan ah thil a cangmi ah khan Mindat Mindat i ralhrang ralhrang i rian a ṭuanmi kan ti lai cu rian a ṭuanmi kan ti ko lai um ta rih law sos kha khua ka ka chia zang fate ka vun la ta la mu a rua zia rak thiam u. Mindat i nizan ah Ralhrang September September i September i September nili ah khan Mindat i ramri ah umhmun a khormi battalion 274 in ralhrang pahnih cu September nali ah khan Mindat CDF ah khan an i fom e ti kha thawng kan thei rih. Mah kha nizan September ah thawng kan lak khomi si. Cun a pathumnak a pali a panganak ah zeidah cang ri ti si ahcun mah ka he chikate Kawlram chaklei i hawikom hriamtlai phu phu thung nih COVID Kawlram cu COVID in a kan nen ruangah khan COVID kong ah hi kahdohnak chikkhatte kan ngol chung rih lai ti kha cathanh an chuah. Mah cathanh an chuahmi cu hitihin si. AA ti le cun MAD AA le TNAA hna nih cun COVID-19 ruangah kahdohnak hi Kawlram mipi harsatnak an tong. Cawlcanghnak zong vialte zong khi ngol cio ding in September na li ah khan cathanh an chuah. Mah an cathanh nih a langhtermi ahcun ralhrang phu i February ni khat in rampi utnak a lak hnu ah daite le duhlonak daite in duhlonak a langhtermi hna cu ralhrang phu nih an thah hna, an tlaih hna ruangah ramchung hmunkit ah meithal in an meithal an puah. Kahdohnak zong a zual chin. Cun Kawlram chungah COVID-19 zawtnak ruangah mipi nunnak tampi a liam. Eiding cheukhat nak cheukhat eiding chawleh chawhrawl chawlehnak zong harsatnak tampi kan tong. Ah ramchung hmunkip ah kahdohnak kahdohnak ruangah mipi nih harsatnak fakpi kan tuar. Ralhrang bu nih thazaang a tampi a von chap i hriamnam in khua a kah, mipi a tlaih hna i a thah hna ruangah kahdohnak hi can karlak te ngol chung ding in khan COVID-19 ruahnak khan AA le NA M M M NDAA le TNL nih khan cathan an chuah e ti kha thawng kan theih. Cucaah u le nau hna, hika hmun ah hin sawm kan duhmi hna cu zeikhawm a si ah atu ram chung kahdohnak hi a fak chin lengmang, a fak chin lengmang. Cun Buci Zawmu Thun nih khan Rengkung PDF zong an i cawlcang, Mandalay zong an i cawlcang cang. Cucaah mah ka hi amah nih aa pheh. Aa pheh i China hi a laifang ah a ummi a si. Cun cucaah mipi lei hi China hi a ṭang ti zong si ti ti zong ti khawh si lo. Ralkap lei zong a ṭang ti khawh a cia kal ah a laifang ah um. A ruang cu ralkap nih kan te hna cu ralkap lei a ṭang lai. Mipi nih te hna cu mipi lei a ṭang dingmi China hi a cia kal ah minung um si ti kha vun chim ka duh i zahan zong Russia he thil an tuahmi zong kha China nih a ra tlawmmi ah kha phehthulnak zong a nei ti kha vun chim ka duh. Cun China a tuahser ngai atu hi vun zoh ahcun nizan ah North Korea hi North Korea cozah hi ruah ahcun ṭih a nung ngaimi an si. Khoika hmanh an thongpang hi an cawlcang hi a leng an chuahter duh lo. Cucaah China nih hin COVID a sermi hi rumnak ah a hman. COVID-19 si ka tuah lai, an ka cawk lai, mah ka chunh dih hna lai, phaisa tampi ka hmuh lai ti a ti caah North Korea zong kha Kim Jong Un zong kha COVID-19 si kan bawm lai a van ti i North Korea nih a duh lo. Kannih cu COVID zong kan nei lo, kan ram ah COVID zong um lo ti kha China bak kha teng lak bak i hei chim a ra ṭhuat ve ti kha thawng kan theih. Cucaah u le nau hna, zei khawm a si ah kan ram hi atu cu buai hram aa thawk thluahmah cang caah zei khawm a si ah thlacamnak le a lamki in ṭang usih. CDF PDF ca zong ṭang usih ti kha hika hmun in sawm kan duh hna. Cun ka YouTube hi zeikhom sia subscribe tein thazaang rak ka pe rih u. Subscribe a tuah rih lomi nan um ahcun subscribe te kha rak kan tuah pia cio u law hi bantuk thongbul tete kan chimmi te hi awlzam te nan theih khawhnak ding ca siseh, cun kan ram le miphun caah hi bantuk in kan tuah khawhmi te hi a si i hmailei chan cu subscribe hi thong 40 thong 50 hrang kan phan se cu lengcung tlang na aa timi cu miphun le ram caah tuah kha aa timi si. Phaisa hmu i a rum lai ti kha aa timi si lo. Phaisa a hmumi kha miphun le ram caah a career a thir i caah cawk lai i miphun le ram caah tuah kha a duhmi si. Cucaah tuzing i Indiana nu bu nih an thil zualmi zong ka telephone ka thlak i ka sinpi lo ngai. Computer i ka van thlah lio ahcun minung 700 800 in a kan zoh tawn ka thei ko. Internet line zong ka nei lo. Cucaah ka thilri zong a tling lo. Tling selaw cu farei bak i camera pali panga bak i miphun ram ca a tuahmi cu ka bawh ko lai. Ka tuah bak ko lai. Asinatein ka thilri nih a tling lo caah fung te i free te ka thlah piak hna. CDF ca zongah CDM ca zongah zongah khoika poah leng cung tlang cu free te i ram le miphun caah pemi si ti kha vun chim ka duh i cucaah hi bantuk a tuah khawhnak ding caah hin zeidah kan tuah hau? YouTube le a kan zoh piakmi kha subscribe na kan tuah piak hau, Facebook a ummi kha follow na kan tuah hau, share na kan tuah piak hau. Cuticun na kan tuah piak si ahcun zei kan ti lai, hi bantuk te bawmhnak pakhat pahnih kan dawnmi te ah khan miphun ram caah he tein kan cawlcang lai i keimah cu Pathian nih ka dawt i rian ka ṭuan ve ko, Pathian nih damnak ka pek. Asinain leng cung tlang nih a tuah khawhmi cu san ka tlai lo zongah miphun ram caah tuah khawh kha aa timmi si caah zei khawm si chuai Cheukhat cu rumnak le phaisa ngei duh ah an tuah. Ṭha te zong thawngpang an lak. Ngai duh cik ah zong an tuah piak hna. Kei cu si lo. Ṭha te zong thawngpang ka la kho lo. Ngai duh ci zong ka tuah kho lo. Asinain kaa timmi cu miphun ram caah kaa timmi si. Cucaah he chet i chun le zan in ka au ka khuang lengmang mi si i zei khom si ah u le nau hna subscribe kan tuah duh lomi cu tuah lo si ko cute fial ding zong si lo ti bantuk kha lungput nei lo si. Miphun a daw, ram a daw. Hi bantuk cu a kan tuah cu miphun ram ca pe si ti ngei u si law subscribe a kan tuah piak rih lomi nih rak kan tuah piak cun subscribe a tuah ciami ka YouTube a um ciami minung nih khan kan YouTube te hi nan Facebook rak kan share piak u. Rak kan share piak hrim atu thong khat le pahra kan phan. U le nau hna. Minung thong 40 thong 50 kha kan tling hau. Mah kan tling kho na ding ca cun nan chungkhar nan fale vialte tiang ka forward dih u law miphun ram atu kan dothlennak hi a zici tuk mi si. Cucaah mah bantuk caan lio te hi subscribe rak kan tuah piak hrim u ti kha le follow zong rak kan tuah piak. Cun nangmah pakhat lawng ka tuah kha a za ti loin na fale na nau le na unau na kha lengcung tlang hi kha bom tuah si miphun ram caah a kalmi si hi. Hi kan tuah piak a si ahcun phaisa fangfan nih a dongmi kha miphun ram caah tuah lai hi. Amah pumpak ṭhatnak a tuah lai lo hi ti kha lungput nei in nan fale vialte le nan peng le tlang cio le nan khuami cio kha rak chim u law rak kan tuah piak cio u ti kha zangfa kan nawl hna. Kan thawngpang chimmi cu hi tiang hin kan ngol rih lai i thaizing tu ah kan i tong ṭhan te hna lai. Keimah kha LCT le kha Facebook lei kha ka van tli ṭhan ta lai i maka tu kan i tong ṭhan te hna lai ti kha van chim ka duh. Ka zomi nan dihlak cungah chun ṭha mang ṭha rih ko u ti kha.